Vhaṱaleli vhoṱhe na vhathetshelesi vhoṱhe vha tshumelo heni ya Kingdom Life Ministries International, nga matsheloni a Sonda heno ri khou ni ṱanganedza hafhu hafhu sa zwine ra ḓi ni ṱanganedza misi yoṱhe nga matsheloni a Sonda uri ri ambe ri gudisane ane a ri thusa kha vhuno vhutshilo na vhutshilo vhu ḓaho. Ṋamusi ndi khou nyaga uri ri ḓo guda mafhungo hafha ane u tshi sedza vho sa murangaphanḓa zwivhidzoni henefha zwo fhambanaho kha vhutendi na vhatendi wa vhona zwone. Zwithu zwine ano maḓuvha zwi khou ḓowelea vhukuma zwi vhonala zwi tshi nga zwo luga, zwi vhonala zwi tshi nga Mudzimu ha na ndavha nazwo, zwi vhonala zwi tshi nga a zwi na mulandu. Mara u sokou vhona zwa uri ndi tshifhinga tsho ri ri eletshedzane, ri kaidzane, ri sumbedzane, ri vhonisane zwa uri Mudzimu vha zwi dzhia hani zwithu zwenezwo. Ngauri tshiṅwe tshifhinga wa wana uri vhatendi a vha khou ita nga khole, vha khou ita nga u sa ḓivha. So ri khou yo guda mafhungo no fana na eneyo uri riṋe ri vhatendi ro rano ndi zwithu-ḓe zwine ra zwi ita Mudzimu vha lwa nazwo, ndi zwithu-ḓe zwine riṋe ra ḓidzhenisa khazwo ngauri khamusi ro zwi ita ri si wane ṱhamu khazwo ra vhuya ra vhona unga Mudzimu ha na ndavha. Ndo ndi khou nyaga uri Mudzimu a ri thuse ri gude haya mafhungo ane a khou ri thusa, a fanela u ri thusa ro livha kha vhutshilo vhu ḓaho. Ri kha Phisalema ya 50. Murena vha khou gungula hafhano kana vha khou sumbedza uri riṋe a ri khou itisa zwone. Ndi ḓo vhala u thoma hafhaḽani kha vesi ya 51 16 nda swika mafhedziseloni ayo ra kona u doba doba zwiṅwe zwine ri nga eletshedzana ngazwo. Yone i vhalea ngori i ri Mudzimu a tshi amba na vhavhi uri kana na vhathu vho no ita vhuvhi, u itelani u tshi ṱola u nkhumbudza mulanga wanga wa dubekanya ndaela dzanga nga mulomo. Hufha u sa funi u laiwa u tshi landula maipfi anga. Wa vhona fobvu u konana nalo, na dziphongwe ndi dzikhonani dzau. U endela u amba vhavhi, u endela u amba mavhi, lulimi lwau lu luka vhufhura, wa dzula wa pomoka murathu wau, wa nyefula ṅwana wa mmiau vhukuma. U tshi ita zwoṱhe zwenezwo ndi fhumule naa? U vhona unga nṋe ndi nga iwe? Hone zwino ndi a u kaidza, ndi a u hwesa mulandu. Thetshelesani inwi vhane na hangwa Mudzimu, ndi sa ḓo ni balanganya ha si vhe na ani lamukisaho. Tshiṱhavhelo tshi hulisaho Mudzimu ndi thendo, a thetshelesaho ndi ene a na ḓo tshidzwa nga Mudzimu. Ndi nga heyi ṱhaluso ntswa vhahashu, iri ni ri dovhe ndi ni vhalele nga ṱhaluso iḽani ya murahu. Yone i ri a vha muvhi Mudzimu u amba nae uri u vhalelani milayo yanga, mulanga wanga u itelani u tshi u bula nga mulomo, ngeno u tshi lamba u pfa, u tshi furalela mafhungo anga, u tshi vhona mbavai u tshimbila nayo, dziphongwei u dzula nadzo, mulomo wau u pambutshela vhuvhini, lulimi lwau lwa vhamba maano mavhi. U dzula fhasi wa ambulula murathu wau, ṅwana wa mmiau wa muṱhavha nga samba. Ndi zwe wa ita, wa vhona ndi tshi fhumula, wa ri ndi pfana nawe. Ndi zwe wa ri wo zwi ita, wa vhona ndi tshi fhumula, wa vho ri ndi pfana nawe kana ndi tendelana na iwe. Zwino ndi ya u sengisa ndi tshi u sumbedza zwe wa ita. Elelwani vhane vha na elelwani zwine na ita, inwi vha dzula u hangwa Mudzimu, uri ndi sa ḓo khaukana na inwi na shaya mutshidzi. Ane a suma thendo ndi ene ane a ndosha, ane a luga nga nḓila u ḓo takalela u tshidzwa nga Mudzimu. Vhahashu, u tshi khou sedza maḓuvha ano a vhufhelo e Mudzimu a amba zwa uri hangei kha Timotheo thoma ndima ya 4 ro sedza vese yo thoma i ri Muya Mukhethwa u to amba zwi khagala zwa uri maḓuvhani hanoni a vhufhelo vhathu vhanzhi vha ḓo shandukela lutendo tendo, vha tevhela dzipfunzo dza mimuya mivhi, dzine dza vha dzo dzi tshi bva haningei kha Sathane wa hone. Zwino u a wana zwa uri na kha vhutendi mafhungo ashu vhana vha Mudzimu a u ṱhonifha Mudzimu, a u shavha Mudzimu kana u ofha Mudzimu, u ṱhonifha zwine a zwi amba, U lilela u tshila vhutshilo vhukhethwa, u lilela u tshila zwavhuḓi zwine zwa takadza Mudzimu. Hezwi zwi khou ṱuwa, zwi sedzeni na dzikerekeni hune ra kereka hone. Ni ḓo vhona zwi khou ṱuwa, ho sokou takuwa u sokou tshila u tonga kerekeni na tshiṱokofelani a zwo ngo tou fhambanesa. Zwi tonga kerekeni na hayani ha muthu zwi ndi fhethu huthihi. Ndi uri wa sokou wana hu si na u zwi ṱhonifha, na u zwi fha tshirunzi tsha zwa uri hafha ndi kerekeni, nṋe ndi mutendi. Ndi funa u ḓiṱhonifha, hu na zwithu zwine a thi iti, hu na fhethu hune a thi yi, hu na zwithu zwine a thi dzheni khazwo. U wana hano maḓuvha kha vhutendi ha vhaṅwe vhathu hayo mafhungo o ṱuwa. Ende Mudzimu uri ndi tshi zwi sedza ndi vhona uri ndi ngauri riṋe ri tshi zwi ita Mudzimu u a ḓifhumulela. Zwino uri hezwi ndo fhumula ndi iwe u khou zwi dzhia uri ndi khou zwi ṱanganedza, u khou zwi dzhia uri a thi na ndavha nazwo. Mara ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou sumbedza uri Mudzimu u na ndavha vhahashu. Kha ri ḓo tou thoma zwavhuḓi hanefhaḽa mathomoni. Bivhili ya Mudzimu i ri arali zwithu zwine hezwi zwine zwa ra khou amba ngazwo uri zwi itiwa nga vhathu vhavhi, ende riṋe ro tendaho, arali muthu o tenda u ṱanganedza Yesu sa mutshidzi, ipfi ḽa Mudzimu ḽi ri ha tsha vhaliwa kha vhathu vho no pfi vhavhi, u vhaliwa kha vhavhuya. Muthu o ṱanganedza Murena Jesu, a tshidziwa, a ṱanzwiwa zwivhi zwawe, u vhaliwa kha zwori ndi muvhuya. Mara u vha muvhuya a zwi ri fhi license, a zwi ri fhi thendelo yo ita zwithu zwino itiwa nga vhavhi. U buliwa zwori riṋe ro tshidzwa, ri vhana vha Mudzimu, ro ṱanzwiwa nga malofha, ra buliwa zwo pfi ri vhavhuya, a zwi ri fhi thendelo ya uri ri ite zwithu zwa vhavhi, tenda riṋe ro tshidziwa. Haya mafhungo ono ḓala nga maanḓa vhatendi. U wana vhatendi ri khou ita zwithu zwa vhavhi ende ri si na ndavha. Ra fhedza ra ya kerekeni, na haningei kerekeni vhaṅwe ra swika ra isa phanḓa zwezwiḽa zwithu zwi si zwavhuḓi ra zwi ita nga ngomu kerekeni. Zwiṅwe ri zwi ita mahayani, zwiṅwe ri zwi ita mishumoni, zwiṅwe ri zwi ita nga henefho hune ra sokou ḓipfela uri ri khou ṱoḓa u zwi ita. Zwino ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou sumbedza uri vheiwe Mudzimu u na ndavha nazwo hezwi. Uri why vho inwi, ndi ngani vho inwi mafhungo anga ni tshi a vhala, ni vhala mafhungo anga na bula milayo yanga nga mulomo uri Mudzimu uri u songo zwo ita hani hani. Mara hezwi ni tshi khou ita hezwi zwithu, Mudzimu uri ni khou zwi itelani? Ndi mini ni tshi ṱanganyisa zwithu? Ndi ni vhona ni tshi ita zwithu zwino itwa nga vhavhi. Ndi ni vhona ni tshi amba mafhungo nga nḓila ine vhavhi vha amba ngayo zwithu. Ndi ni vhona ni na zwiito zwine zwa itiwa nga havhaḽa vhane nṋe sa Mudzimu ndi ri vha pfi vhavhi ngauri vha ita zwithu zwa u vhifha. A ri mara ndi vhona na vhoinwi ni khou zwi ita. Hapfi tshine Mudzimu a ri tshine nda khou tshi vhona tshi khou ni itisisa ndi zwa uri ni a lamba, ni a hana musi ndi tshi ni vhudza uri hetshi tshithu a tshi itiwi. Thetshelesani vhahashu, Mudzimu uri riṋe ri a hana hezwi Mudzimu a tshi ri hetshi tshithu a tshi itiwi, ri a hana ra namba ra tshi ita. Tshenetsho tshine Mudzimu a ri a tshi itiwi, wana ri khou tshi ita. Ende wa wana ri si na luvalo, wa wana ri si na ndavha ni. Mudzimu a tshi ri kha ri ite tshikene ra sa tshi ite, ra wana u hana u ita zwine Mudzimu a ri zwi ite zwi si tshithu. Wa wana hafha milomoni yashu ho ḓala fhungo ḽo uri nṋe ndo tshidziwa ni ṅwana wa Mudzimu ndi khou ya ṱaḓulu, mara Mudzimu u vhudza zwori vho no ita hezwi zwithu ṱaḓulu a vha nga dzheni, riṋe ra ri ḓo dzhena. Riṋe ra ḓivhudza, ra vhudzwa na nga vhafunzi vhashu, ra vhudzwa na nga dzikhonani zwa riṋe ṱaḓulu ri ḓo dzhena. Ro ralo vhaṅwe vho no zwi ita vho no pfi vhavhi vha tshi pfi a vha nga dzheni, riṋe ra ḓifha ḽaisense uri riṋe ri ḓo dzhena ngauri ro tshidziwa, naho ri no ita ri tshi khou ita zwithu zwine havhaḽa vho no pfi vhavhi hu pfi a vha nga dzheni ṱaḓulu nga mulandu wazwo. A ri ḓo tou pfana vhahashu uri i logic kana u pfesesea ha zwithu zwo ralo hu gai, ngauri Mudzimu u pfi ha ṱaluli muthu. Arali Bivhilini muthu u ḓo kaṋa zwenezwo zwine a zwala, kana ndi mutendi kana a si mutendi. Zwino ipfi ḽa Mudzimu ḽi khou ri vheiwe. Arali riṋe ri tshi ḓivha zwine Mudzimu a zwi funa, ra fhedza ri sa zwi iteni, a ri vhoni ni khou lamba, ni a hana ndi tshi ni laya, ni a hana ni tshi u funziwa mafhungo uri ni bve kha zwithu zwo imaho nga uri, vhoni ni a hana. Ni tshi khou zwi ḓivha uri hezwi zwithu hezwi Mudzimu uri ndi songo zwi itani, mara vhoni na zwi ita. Ende Mudzimu uri ndi ḓivha zwi tshi itiwa nga vhaita zwivhi, nga vhavhi vha si vhatendi, mara na vhoinwi vha vhatendi u wana ni nga ngomu ha zwezwo zwithu. Ende na vha ni khou claima kana ni khou bula zwa uri vhoinwi ni ḓo dzhena ṱaḓulu ni khou ita hezwo zwithu. Vhahashu, hayo mafhungo ndi vhufhura vhuhulu. Ndi haaḽa ni a vhudziwa vho Efa zwa uri Mudzimu a tshi na ḽa mutshelo wa hoyu muri ni ḓo fa, Saṱhane a ḓa a ri a ni nga fi. Vho Efa vha tenda uri a vha nga fi. Mudzimu u khou zwifha, a hu na u fa ni. Ende vha ri u ḽa u fa mbo ḓi vha hone, na ṋamusi u fa hu hone. Zwino vha hashu, Mudzimu uri vho inwi ndi vhona ni na problem, ndi vhona ni na ḽithada ḽa uri ndi tshi ni vhudza zwithu ni a lamba, a ni tendi u zwi ita. Verse i tevhela ya ri, ndi Mudzimu uri ndi ni vhona uri ni pfana na dzimbava, ni pfana na dziphongwe, a ri ni tshi vhona mbava hoi ndi mungana onoyo, onoyo a tou vha mbava ndi ene mungana wawe, onoyo ane a silinga, ane a tambisa muvhili wawe ndi u, a ri ndi ni vhona no dzula navho. Now listen, Mudzimu ha khou ri kha ri vhenge vhathu kana kha ri nyale vhathu. Mudzimu u khou tamba zwa uri ni songo hangwa uri hangini kha Vhakorinto thoma ndima ya 15 i ri u ḓibaḓekanya na vhavhi zwi tshinya mvumbo ya muthu. U ḓibaḓekanya na vhathu vho no tshila vha tshi ita zwithu zwavhuḓi zwi ḓo tshinya your character, mvumbo yau. Nga Tshivenḓa hu tou pfi mulilo wa mbava a u oriwi. Hu si uri a u dudeli ni, hu si uri wa ya muliloni wa mbava mulilo wone u ḓo mbo ḓi fhufha wa ri muthu a sa swike hoyu wa mu fhufhela wa mu fhisa. A hu khou ambiwa hezwo, zwi khou tou amba zwa uri musi wo dzula na mbava i tshi khou ṱongisela zwithu zwine ya vha nazwo nga u tswa, na iwe u ḓo ḓelwa nga mulingo wa u funa u tswavho uri u vhe vho na zwithu sa hoyu mungana wau wa mbava. So that's why Bivhili i tshi ri vhoini ndi ni vhona ni tshi pfana na dzi na dzimbava, a ndi ni vhona ni tshi pfana na dziphongo. Why a tshi Mudzimu a khou zwi ita ma issue, a khou zwi ita mafhungo? Ngauri zwenezwi ni na khonani onoyo a sa langi muvhili wawe, a tshi ni zuwela uri ene u khou ḓi nga kupfesesele kwawe u khou ḓiphina hani a tshi tsa a tshi gonya a tshi tambisa muvhili wawe, a tshi ita zwine Mudzimu a ri zwi songo itiwa nga muvhili wa muthu wa mutendi. A ri zwi vha zwi tshi khou amba zwa uri hu si kale na inwi zwi ḓo ni pfukela hezwi zwi no khou ṱongisiwa nga ane na vha nae o no tshilisa nga u ralo. Inwi ni nga si hanedze na ri inwi a ni nga zwi iti, because a si ngoho yo ri a ni nga zwi iti. Arali ni na muthu ano angane anga ni ṱuṱuwedza, ni influencer uri hezwi zwithu zwi a ḓifha, hezwi zwithu zwi a takadza, hezwi zwithu zwi khou prove uri ni munna wa vhukuma kana ni musadzi wa vhukuma kana ni musidzana wa vhukuma kana ni muṱhannga wa vhukuma, nga u tshimbila ni tshi khou ladzaladza muvhili waṋu everywhere. Ende ana muḓi wa zwi fesheni nga maanḓa zwo pfi a zwi na ndavha ni. Ende u sa ḓivhe zwo ri riṋe ri khou pfa arali Mudzimu a tshi ri vhathu vho no ita hezwo zwithu ndi vha vhidzwa ndi vhathu vhavhi, riṋe ri tshi vhidzwa upfi ro tshidzwa mara na riṋe ra zwi ita, why riṋe ri khou vhona unga zwi dini? Zwino verse 21 Mudzimu uri u tshi ita zwoṱhe hezwo ndi fhumulena. U tshi ita hezwo zwithu zwoṱhe zwine nda khou vhudza zwa uri ndi khou vhona zwi tshi itiwa nga vhavhi, mara na iwe sa mutendi u khou zwi ita, u khou lavhelela uri ndi fhumulena. U khou lavhelela zwa uri ndi sokou zwi litsha zwo ralo na. Ya tshikhuwa i ita uri u tou vhona ndo fhumula, heyi ya Tshivenḓa i tou vhudzisa mbudziso uri u khou ri ndi fhumulena. Mara mafhungo mahulu ndi uri Mudzimu uri vheiwe hezwi ni tshi ita hezwo zwithu, ni vhona nṋe ndo fhumula, na vho humbula uri zwi amba uri hezwi zwithu Mudzimu a na halwi nazwo, zwi amba zwa uri a zwi dini. Heinoni ya tshikhuwa ndi ni vhalele ṅwana wa Mudzimu. I ri you sit around and slander. Verse 21, while you did all this, I remained silent and you thought I didn't care. Mudzimu uri hezwi vhewe ni vhatendi ni khou ita hezwi zwithu zwine ndi lwa nazwo, na havha vha sa vhatendi ndi lwa navho ngazwo. Vhoinwi ni tshi vhona ndo fhumula ndi sa ni rwi, ni tshi vhona ndi sa ni kaidzi nga ṱhamu, vhoinwi ni vho zwi dzhia uri a thi na ndavha, ndi a zwi ṱanganedza. A thi ḓivhi no no vhuya na no no vhuya na ḽi pfa na ḽeḽo fhungo. Mudzimu uri hezwi riṋe ri tshi ita zwivhi ri sa litshi u ita zwivhi, zwiṅwe a si mafhungo uri ri khou tou pfa zwi khou ḓifha nga maanḓa, ri khou tou vhona ri tshi ri zwi ita, Mudzimu a si ri rwe, izwo ra vho humbula uri mini, Mudzimu u ya zwi ṱanganedza kana Mudzimu a na ndavha. Khamusi vhafunzi ndi vhone vhane vha vha ndavha vha sokou zwi amba amba, so hezwi Mudzimu a na ndavha nazwo. Why ndo zwi ita, ndi dzulela u zwi ita and a huna punishment, a thi Mudzimu ha khou nthwa, zwi amba uri Mudzimu u khou ṱanganedza uri hezwi zwo luga. Nṋe ndi wa ṋama na malofha. Zwino vhathetshelesi, nṋe ndo dzhia ḽiga ḽa uri i rini ndi ni eletshedze, na nṋe muṋe ndi ḓi eletshedze uri a huna Mudzimu uri hezwi ndi tshi vhona u tshi ita zwine nda u vhudza uri u songo ita, wa pfana na wa dzula na vhathu vhane vha ḓo u tshinyela vhutendi, iwe mara wa ḓi ṱwa navho wa vha funa wa vha ita vhangana vhau, u ḓo vhona zwa uri ndi ḓo dzhia vhukando. No muthetshelesi. Kha maḓuvha a vhufhelo mafhungo raliyo vhathu a vha funi a tshi ambiwa, Saṱhane a funi a tshi ambiwa. Kha i soko vha helele, kha i soko vha tshango shanduluruli, kha ri soko zhaka, zwi ḓo vhonala phanḓa. Ndi mulingo muhulu wonoyo. Zwi dzhieni ni ṅwana wa ṅwana wa tshikolo, ni sa vhali, ni sa dzheni tshikolo zwavhuḓi, na ri ha ndi ḓo zwi vhona ningei phanḓa mulingoni. A si mulingo muhulu uyo. Ni nga phasa inwi ni sa dzheni tshikolo, ni sa vhali, ni sa iti mishumo ya tshikolo, na tou nyaga u ṅwala mulingo fhedzi. Zwine zwa ita uri ni humbule uri ni nga phasa habe hu vha hu mini? Tshithu tshine tsha ni fha tshivhindi tsha uri nṋe ndi ḓo phasa ndi songo dzhena tshikolo zwavhuḓi, ndi sa vhali, ndi sa iti dzi studies, mara ndi ḓo phasa. Why? Ndi musi hu tshi khou itea mini henefho? Zwino na riṋe sa vhatendi ndi ngani ri khou pfa uri ha nṋe ṱaḓulu ri ḓo dzhena, nṋe ndo tshidziwa zwi tshi khou rali rali, ndo tshidzwa hu khou rera vho bonke, ndo tshidziwa hu khou rera vho mukenengene, ndo tshidziwa hu khou rera vho mukenengene. Izwi zwithu zwashu mara ra fhedza ra sa tshile vhutshilo ha muthu o tshidzwaho, ra ḓi ri ṱaḓulu ri ḓo dzhena, ri vha ri khou ṱuṱuwedzwa nga mini? Nga nnḓani ha muvhuso wa swiswi u no ri zwaṋu vhe inwi a ni nga fi, a ni nga laṱwi. A hu na izwo zwo laṱiwa. Nṋe ndo ḓo ni vhudza dzikhonani dzanga zwo laṱiwa hu hone. Haningei kha Yakobo kha Testamente ntswa, ngori vhaṅwe vha ri hezwi zwine nṋe nda khou amba ndi zwa Testamente ya kale. Haningei kha Yakobo ndima ya 54 verse 27 uri muthu tshawe ndi u tendelwa u tshila luthihi, u bva hafho u khou ḓa khaṱhulo. Muthu a yo ngo ri muvhini, a yo ngo ri vha ita zwivhini vha ḓo fa luthihi vha fhedza vha ḓo, i ri muthu. Zwino mbudzeni, mutendi a si muthu? Mutendi a si muthu na? Arali Bivhili i tshi ri muthu tshawe ndi u fa luthihi, ha ḓa khaṱulo ya zwithu zwe a vha a khou ita. Nahone na o ṋewaho ḽaisensi yo ita vhutshinyi henefha badani henefha, u hone o ṋewaho ḽaisensi yo gidima luvhilo lune a funa nga khole, a sa athu vha muofisiri khamusi wa zwa wa vhulindi wa u linda bada, ane khamusi a nga gidima luvhilo a tshi ri ndi khou gidimedzana na mutshinyi. Nṋe ndi muthu zwawe ndo ralo, ndi nga sokou gidima luvhilo lune nda funa henefho tshiṱangani na mapholisa nda ri hai, ndi pfanelo yanga, ndi goloi yanga, ndo ri i gidima nga maanḓa, vha i vhona i gidima 360 kilometers per hour, zwino kha vha sokou litsha ndi sokou vha ndi khou ḓiphina, i goloi yo nḓurela nga maanḓa. Izwo zwithu mapholisa vha funa u zwi ṱanganedza. Roṱhe kana wo tou renga tshikorokoroḓe 120 kana wo renga Ferrari kana wo renga Rolls Royce, a i pfi yone ngori ya ḓura, i gidima luvhilo lwa, i funa u gidima luvhilo lwa nṱha ha 120 hafho badani. Mthetshelesi, ri khou fhuliwa nga muvhuso wa swiswi we wa Bivhili ya ri maḓuvhani a vhufhelo u ḓo kongona nga maanḓa vhatendi. Vha vhudziwa zwori zwivhi a zwi na ndavha ni, vhutshinyi a vhu na ndavha. Mara nṋe ndi khou vhala Bivhili kei. Bivhili ri muthu u ḓo tshila luthihi fhedzi, a fa luthihi fhedzi, ha ḓa khaṱulo nthihi fhedzi i si na u rimaindiwa, i si na u pfi zwi ḓo, a zwi vhe zwo rimaindiwa, zwi ḓo, khaṱulo i ḓo ḓa lini lini. Bivhili ya Mudzimu i amba nguralo. Hangei kha Nzumbululo ya tou dovha ya ri vhudza zwa uri hu ḓo dzuliwa nga khulunḓoni khulu tshena nga vhone vhaṋe Murena Jesu, vha si tsha vha mutshidzi, vho no vha muhaṱuli a sa kombamisi, a sa khakhi, hu pfi a haṱula vhathu a tshi edza mishumo yavho. Na ri ḓo mbudzana vhatendi. Na mutendi arali a tshi ita zwivhi, izwo zwithu a si mishumo, ngori Bivhilini vhathu vha ḓo haṱuliwa muhaṱuli a tshi edza mishumo yavho, a tshi edza kutshilele kwavho. Ha vhone vhafunzi vhane vha khou funza zwithu zwa kale, zwa kale zwa gai? Ha vhone vha khou funza zwithu, a vha zwi zwa vhaṅwe vhafunzi vha vho funza zwa uri zwivhi zwi no ḓi hangwela na zwi sathu itiwa, zwine zwa amba zwori naho nda ita zwi no ḓi hangweliwa, huna na problem. Nṋe vese yo no amba zwezwo a thi i ḓivhi. Vha ndi tshi tamba muthetshelesi ni tshi nga nthumela vese yene ro zwi wanala kha vese ifhio, ngauri ndi vhufhura vhune Saṱhane a tshi nyanga uri dzhenisa mulingoni arali u ṱanye na Mudzimu ono ri funa zwi ngafha ngafha. Ndi tshi khou fhedzisa, ipfi ḽa Mudzimu dzi ḽi ri elelwani zwine na ita, elelwani zwine na ita, nga iṅwe nḓila dzhielani nṱha zwine na ita, ṅwana wa Mudzimu. Dzhielani nṱha zwine na khou ita, uri izwi zwine nda khou ita zwi nga si nndaṱisise naa? Ndi zwone Murena Yesu o ri fela uri ri tshi rembuluwa ri hangweliwe zwivhi mani. Ndi hangei kha Petro kha Testamente Ntswa ine ya ri ivhani vhakhethwa vhunga na Mudzimu o ni vhidzaho e mukhethwa. A yo ngo ri sokoni tshila nga nḓila iṅwe na liṅwe Jesu o ni fela. A huna vesi ino amba zwezwo. Riṋe vhafunzi ri tshi funza hezwo ri vha ri khou amba mafhungo ashu, a ri vhi ri khou amba fhungo ḽa Mudzimu. Bivhili ri ivhani vhakhethwa vhunga na Mudzimu e mukhethwa. Ya hangeini kha Vhaevheri ya dovha ya ri zwimani mulalo na vhathu vhoṱhe na vhukhethwa ni vhu zwime, a sa raloho ha nga vhoni Murena. Mumini? Muthu mani, mutendi mani. Ri nga si ri kha vhaita zwivhi zwimani vhukhethwa. Vha ḓo zwima vhukhethwa gai? Vhukhethwa ndi mini kha muthu a sa ḓivhi Mudzimu? Hu khou ambiwa vhatendi. Ha pfi a sa raloho mumini mutendi, a sa raloho mini, a sa zwimi vhukhethwa, a sa tshileli Mudzimu, a sa tshileli vhutshilo havhuḓi vhusini vhufhambano na hezwi zwine ra khou guda hafha, ha pfi ha nga vhoni Murena. Zwino iḽi ḽashu ḽo riṋe ri ḓo mu vhona, ri khou tou tshinga. Ri khou vhudza Mudzimu nṋe ri ḓo dzhena nga tsha swili. Khou tou amba nga mulomo une wa Tshivenḓa. Nda ri ḓo dzhena nṋe, u ḓo dzhena ndi Venḓa ngei Mudzimuni. Ndi ya makuya, ndi dididi kani kana ndi gogogo une wa tou bva ni ḓo dzhena. U ḓo dzhena gai? Arali Mudzimu a tshi khou ri a u nga dzheni iwe ni ḓo dzhena, ndi mini zwezwo? Ndi ngauri riṋe a ri ofhi Mudzimu khonani dzanga. Ndi khou nyanga u fhedza nga heḽi. A si zwavhuḓi zwine ra khou ita. Ri ḓo laṱwa. Mudzimu a mukhethwa hounoni arali a khou ri kha ri no ni ḓo humbula zwo ri ro vhala nga ngei murahu i ri vhoinwi ni a lamba ni a hana ndi tshi ni vhudza uri itani so vhoinwi ni a hana ende ni tshi fhedza u hana ni khou nyanga u dzhena ṱaḓulu ende vho vho khou ḓivhudza uri ṱaḓulu ni khou nyanga u dzhena ḽifhio hani. Hu na muṱangano henefho stadium hapfi hu dzheniwa no nga thikhithi ini na swika na ri nṋe ndi khou dzhena a ri sokou tshiṱediamu tshe tsha fhano hayani na ri nṋe ndi khou dzhena mulandu ngauri ndi tshiṱediamu a si tsha muthu ndi tsha venḓa zwino nṋe ndi muvenḓa fhano ndi venḓa zwino ndi khou dzhena ni nga vhe ni nga mbo ḓi dzhena thi ndi khou tamba stadium henefha kana tshetsho tsha FNB kana tshifhio kana tsha Orlando kana tsha gai ni nga mbo ḓi swika na dzhena ni sina thikhithi. Zwino arali Mudzimu a tshi ri kha ri zwime vhukhethwa nga iṅwe nḓila, kha ri zwime vhutshila ha u tshilela Murena, kha ri tshilele Murena. Tshithu tshi no ita zwo ri riṋe ri pfe uri ende Mudzimu a ri na sa zwi ita ni nga dzheni ṱaḓulu, tshi no ita uri riṋe ri pfe uri nṋe ri ḓo dzhena hu vha hu mini? Vho Efa vho ḽa mutshelo wa muri wa pfi vha songo ḽa nge vha vhudziwa u pfi a ni nga fi. Zwino nṋe ri khou vhudziwa uri mini? Ni ḓo dzhena. Zwino Mudzimu ri vheiwe. Problem ya vheiwe ndi uri ndi tshi ni kaidza a ni pfi. Ni a vhona vhatendi arali hu tshi pfi ri a pfai nga maanḓa riṋe vhatendi vha kale ha ro funa ri vhakhethwa luṅwe. Ro tou funa ri vhakhethwa khethwa khe. Nga mulandu ndi kale ri khou pfa ipfi ḽa Mudzimu ende Yesu uri ipfi ḽa Mudzimu ḽi a khwathela. Humbulani nga haya mafhungo. Maḓuvhani a vhufhelo, ha sa vha hu tshi vha na vhaṅwe vho no amba hezwi zwine nda khou amba, ni ḓo vhona zwi sa ambiwi, ende vhatendi vhaswa vha sa zwi ḓivhe zwa uri hezwi zwithu a zwi itiwi. Mudzimu a ni fhaṱutshedze ṅwana wa Mudzimu, ni kha ḓi elekanya nga heḽi fhungo. Ndi khou nyanga u ita thabelo. Baba washu, ri a rabela. Khou pfa fhungo ḽavho ḽi khou ri eletshedza ri sathu u fa. Hu na vhaṅwe vho no ṱuwaho kha vhuno vhutshilo vhane a vha tshe na chance, a vha tshe na tshikhala tsha u rembuluwa sa riṋe ne ra nga rembuluwa. Ndi a rabela tshivhidzo tshavho, Papa, vhatendi man, vho ṱanganedzaho Kristo, vhane vho tshidziwa, vho ṱanzwiwa nga malofha, mara wa wana vha tshi khou tshila vhutshilo vhu si na mikano. Vhutshilo u sokou tshilisa u nga tshifuwo tshine a tshi zwi ḓivhi uri haya ndi mavhele o tou ṱavhiwa nga vhathu vha khou nyaga u wana zwiḽiwa, tsha sokou vhona uri ndi zwithu zwo ḓifha nga maanḓa. Mudzimu washu, ri khou rabela dzinani ḽa Yesu uri kha vha ri thuse uri ri songo vhaliwa kha vhane vha pfi vha hana u laiwa, vha hana zwine Mudzimu vha amba, vha hana u ita zwine Mudzimu vha amba, vha zwi ignora, vha fhedza Mudzimu a ri, Kani ni tshi vhona ndi tshi ni konḓelela ndi sa ni rwi? Vhoinwi ni vho ri izwo ndi pfana na vhoiwe, ndi fana na vheiwe, ende thi na ndavha. Mudzimu washu, nṋe ri nyaga u vhaliwa kha vhathu vho raloho. Kha vha ri thuse ri rembuluwe, ri vha tshilele Yesu a sa athu vhuya, khaṱhulo i sa athu swika, Papa, ri tshi kha ḓi vha na tshifhinga tsha u zwi ita zwine zwa nga ri ṱanganedzisa Muvhusoni wavho. Nga Yesu Kristo Mutshidzi ndi a rabela. Amen. Inwi ni sathu hangweliwa zwivhi zwaṋu, ni sathu ṱanganedza Yesu sa Mutshidzi, arali ni tshi khou zwi funa u tshidziwa na vha ṅwana wa Mudzimu, na inwi vho ni tshi fa na dzhena ṱaḓulu, tevhedzani thabelo ino ni ri, Ni Murena Yesu Kristo, matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ndo pfa fhungo ḽavho. Ndi khou vula mbilu yanga, Murena Jesu, kha vha dzhene mbiluni yanga, vha nkhangwele zwivhi zwanga, vha mphe maanḓa vha ṅwana wa Mudzimu. Ndi a tenda uri Yesu ndi Murwa wa Mudzimu. Ndi a mu ṱanganedza a tshidze muya wanga. Amen. Arali no rabela thabelo yeneyo ṅwana wa Mudzimu, no hangweliwa zwivhi, no tshidziwa, na inwi ni ṅwana wa Mudzimu. Ṱaḓulu ni aya, ṱaḓulu ni aya. Mudzimu ndi tshi u ṱanganedza ndi hangwa zwa murahu. Zwino ṱaḓulu ni aya, mara tshilani ni yo swikani ni yo tshila hezwi zwe na vha no zwi thetshelesa, ni ḓo vhona ni tshi dzhena ṱaḓulu. Mudzimu a ni fhaṱutshedze zwinzhi u swika tshifhingani tshi ḓaho. Mudzimu a tshi ri tendela ri dovhe ri vhonane nga Swondaha i ḓaho. Bye.